Ni sa bula vinaka, ni sa kidavaki tiko yani na aua ni veinanumi ena sere na Viti FM Suru na Belo, ena veitokoni vinaka nei Total Energy Service Station kei na official energy partner of the Fijian Drua. Ni bula vinaka tale ga na sarasara tiko mai na Viti FM YouTube channel. Vinaka, ni sa bula vinaka na dau vakarorogo walesi ena Viti FM, sa veimama tale ga vei kedaru na 4 na kaloko. Daru sa sema tiko qo ena Viti FM Facebook Live kei na Viti FM YouTube channel. Ni sa bula vinaka, vinaka vakalevu na sarasara tiko mai na platform e rua oya. Na platform e rua tale ga ya, rawa ni ko na qai biuta tiko mai kina na nomu kerekere ena yakavi nikua. Ni ko sa sema rawa ena Viti FM Facebook Live, raica na comments i ra, iko vola ga mai kina vaqo vei au na yaca ni vanua iko sarasara tiko mai kina, kei na lima na yaca me ra nanumi yani ena sere. Vaka tale ga kina na Viti FM Facebook Live. Au sa na vakabula sara tu ena yakavi vinaka nikua ina 7 Sutton Road. Bula vinaka ena 7 Sutton Road, Ashcroft 2168, mai NSW. Drau bula vinaka na veiwatini o Salote Rokotina Dewhurst kei Nems Kataiwai. Vinaka vakalevu sara na sarasara tiko mai ena Viti FM Facebook Live. Rairai vakarau tiko mai o Nems Kataiwai na laki yadra bogi ena bogi nikua. Sa vakabula tu yani vei Salote Rokotina Dewhurst Kataiwai kei Nems Kataiwai. Dou bula vinaka tale ga na veitinani dou sema tiko qori mai Switzerland. Bula vinaka vei rau na gone o Mark Signa kei Andy Signa ena veinanumi ga ni nodrau nana o Mita Signa. Ratou sema sara tiko mai Switzerland. Tukuna ratou na vakarorogo, tukuna ratou na vakarorogo retio tu qo i Switzerland ena Viti FM. Vaka ga keitou tu ga mai Viti. Bula vinaka marama tau, Mita Signa kei rau na gone o Mark Signa kei Andy Signa. Au sa vakanuinui vinaka tu yani ena veivanua duidui eso ni sema tiko mai kina. Sa suka beka na job, so sa qai gole tiko laki yadra bogi. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni na marama tina ena noda veivale ni kuro kece. Ni toki ni domaka tu na vakabauta ivakayakavi. Ni sa bula vinaka tale ga na weka keimami o ni sema tu mai vanua tani. Duidui tiko na gauna eda sema tiko kina. Vei keimami e Viti sa yakavi ni siga Vakaraubuka. So vei kemuni se qai mataka lailai tiko na vanua mai na yasa ni vuravura ni sema tiko mai kina qo. Ni sa bula vinaka. Yakavi tu ni siga Vakaraubuka e Viti. Na ika11 ni siga ni vula o Okotova. So sa suka tiko na cakacaka. Era sa vakusakusa tiko kina bus stand. Sa vakusakusa tale tiko kina taxi stand, se na minivan stand. Mera sa lesu ki vale ni sa suka na cakacaka ena loma ni dua na macawa. Sa mai cava tale na Siga Vakaraubuka nikua. Domodratou totoka na matasere na Cakau ni Yalo ena italanoa kei Adi Malebana. Daru sa na takoso tale mada na iotioti ni rogo ena loma ni sitoa nei Courts mai Ba ena Dina taucoko, Mike, team report ke sa da otioti ni rogo ena tabana ni veiqaravi qo ni Courts qo e Ba, e vuku ni votavota vinaka vakarautaki tiko me baleti kemuni e Ba ena siga vinaka nikua. Rogoca na itaukei ni damudamu se dabe tu qo, ena turaga gole mai, mai raica e dua na idini qo Save mai Nasasa. Raica ga o koya na Nasasa. Raica o koya na idini ya, qai sega ni kauta tiko na naba ni talevoni, guilecava vata kei na nona tikitiki ni sucu na luvena ka vakaukauwa tiko i ke. Sa qai tukuna vua me kauta mai ni mataka me na qai caka na kena quotation, qai vakau tale ni Lautoka vei Mister Amen me na qai kau mai na musuka koya ni sonia ya. Kevaka e sega ni na vatu ya na veika o vakarautaka mai, ena rawa ni qai caka sara ni mataka. Ia kevaka sa tu kece mai na veika o gadreva me na musuka kina na sonia ya, gole mai, ni se dabe sara tu ga qo na itaukei ni peni damudamu sa. Team report ke sa qo. Vinaka Mika, vei iotioti ni rogo na Viti FM, se moce mada. Vakaciri loloma, vakaciri loloma. Dua tale na siga. Dina, all right, nikua open till 6 o'clock this evening. Damakta, damakta, quality promotion. Lotu sobu levu na sauni ya. O, era marau, era kureitaki liga. O, kevaka donu Rachel, e alo matini savasava. Sendo patri wale liwa, e. O, unbelievable, unbelievable, sir. Items, every kana. Ni vavalagi, e. Quality brand with great choice. Okay, I wanna show ni mobile. Everybody is a winner at Courts. The combo deals, wallet deals. Okay, mataka, second day in the Burning West, oti mai Ba nikua, mataka, tini kemica mai na mataka na maka. Sota kina ke peni damudamu. And tina mataka yo ni do your shopping. Makta, Diwali Roadshow. Also take advantage of further peni damudamu. Vinaka vakalevu sara, Mister Man, na ivakavakadeitaki ena yakavi vinaka nikua. Ni na qai sogo sara tiko na tabana ni veiqaravi qo ni Courts e Ba ena 6 na kaloko. Kena ibalebale kevaka o vakarorogo tiko mai, vakawari mai me rawa ni o na mai kauta na iyaya e ganei tiko sara ga kei na kena seleti e musuki vei iko ena dua ga na dola na ivakadei. Vakaraitaka ga na turaga naita Waisea na Wawa Balavu mai Nabutautau, Navachila mai Navosa. A mai vakaraici tiko e dua na meteresi vaqo. Naita, meteresi qori ni o moce kina, sa gauna ni yadra o se moce ga. Ia sa na mai cegu ni icoco ni veiqaravi, me yacova tale na siga ni mataka eda na qai lesu ena City Sugar Kamikamica mai Lautoka. Tabana ni veiqaravi ni Courts ena vuku ni Chamakta, Chamakta, Diwali promotion sega vadina. Wai Ba ena vuku ni Viti FM. Excellium New Formula mai vei Total Energies. E vutuniyau kina na additives ka vukea na kena savasava, qai maroroi vinaka na idini ni lori ka Oti ga e vica na itukutuku ni veivuli oqo. E tomani tale na nomuni nanumi ena sere. Ena kena vakayagataki vakalailai na waiwai. Excellium New Formula. Vakatawaiwai sara vei Total Energies nikua. Choose Excellium. Choose quality. Sa oti na gauna ni lailai ni balavu tu ka wawa. Levea na volivoli ena sitoa vei Viticat. E, ni sa yadra vinaka, ni sa yadra, ni sa bula vinaka na marama tina. Sa volivoli oti tale. Sa vakanuinui vinaka tu yani na vakabauta ivakayakavi ena loma ni nomuni veivalenikoroni. Ni sa bula vinaka na marama tina kece sara. Ni sarasara tiko mai na Viti FM Facebook Live. Na gauna oqo ira na noda marama sa skills ca. Fatu ga na misini sa vaisulu, na isulu. Dura Ono tu na rice cooker, na saqa na raisi. Toka tu na kuro ni ti livaliva, saqa tu na kuro tale, on tale tu na Facebook Live, Viti FM. Sega ni leqataka ni sa bue ga na ti, sa kalu ga mai na kuro ni ti. Sa na buta ga vakai koya na raisi. Sa na stop ga vakai koya na misini ni sava isulu, sa sava oti na isulu. Kei na Chinese Youth. Volia nomu tikiti ena Ticketmax. Dance Fest Fiji 2024. Dua sara nomu tikiti nikua. Vinaka, tomani ka vakuria tiko nomuni nanumi ena sere ena yakavi nikua. Au na vakabula sara tu yani Brisbane, Australia. Sa vakabula tu yani vei Meli Nayacalevu, Ronu Nia, o Litia, o Ethelyn kei Meli Junior. Dou sa bula vinaka. Nuitaki ni daumaka tu na qaravi ni itavi mai Brisbane ena yakavi nikua. Bula vinaka tale ga i Waidra Baulevu mai Nausori. Nanumi tiko yani na sere qo o Jess Winnie, na Dean family, kei na Camaibau family. Vinaka vakalevu na sema sara tiko mai Waidra Baulevu mai Nausori. Bula vinaka Tava Bavou, qo ga ena Bulk Fiji, ena Suva Street. Dou sa bula vinaka o Eseta, o Mita, o Susan, o Tava, kei Ave. Vinaka vakalevu na sema sara tiko mai na Bulk Fiji ena Suva Street. Bula vinaka Siteri Marama, sema tiko ni qo American Samoa, mera qai nanumi tu mai na mataqali qori o Nai Vikivai, e loma ni koro mai Rewa, kei na Nai Vikivai Day, ena qaravi tiko ena siga ni mataka. Bula vinaka Josaia Muakalou, ni bula vinaka Viliame Tuibua, 4R Logistics mai Lautoka, me qai nanumi tiko ena Mesulame Qautoka, Mano Masi, o Niko vata kei Bill. Vakauti tale tu ga yani na vakanuinui vinaka vei Joshua Niu Mataiwalu, ni bula vinaka. Josefa Vikila Titoko, drau bula vinaka, lesu tiko mai qo mai Semo mai Nadroga qo, tamai Bilo, o Sikeli Daveta, o Noa Naqila, kei tamai rau Nadroa. Veivakatokai tiko ga yani qori o Joe Vikila. Vinaka vakalevu sara na qaravi tavi tiko mai Semo mai Nadroga ena yakavi edai. Dou sa bula vinaka tale na veitinani mai Switzerland. Bula vinaka Mark Signa, Andy Signa, veinanumi tiko na Mita Signa. Rau taroga tiko na gone vei tinadrau, "Is this Fiji radio?" Yes, Mark and Andy, this is a radio station from Fiji, your mom's country. Viti FM 92.2 FM. Oh, way up high up in the sky, tell me why, tell me why you lost your splendor. Dark room. What is the cause your love withdraws? Is it because, is it because you lost your love? Baby, dark moon. Oh, way up high up in the sky. Tell me why, tell me why you lost your splendor. Ooh, yeah. Dark moon. What is the cause your love withdraws? Is it because, is it because you lost your love? Yeah. Mortals have dreams of life's endless schemes, but they don't realize that love will sometimes bring dark moon. Ooh, way up high up in the sky. Tell me why, tell me why you lost your splendor. Dark moon. What is the cause your love withdraws? Is it because, is it because you lost your love? E na. Bula vinaka, cava sa saqa tiko qori? Dua beka na kuro supu toa. Dua beka na kuro ika tavuteke vakalolo vata kei na kaveji olo. A tukuna o Na, e kedatou sa kana oti na siga levu. Sa kana sara vakavinaka. E ka vedai, tou sa na gunu ti. Vinaka na vuqa ni tu mai Daniel Ray Costello ena sere Dark Moon, sa vo e 12 na miniti me 5 na kaloko. Ni oti tale ga e vakatotolo e vica na itukutuku ni veivoli oqo, daru na qai veinanumi tale yani ena sere. Viti FM, Suru na Belo, ena veitokoni vinaka ni Total Energy Service Station, official energy partner of the Fijian Drua. Oi, tavale, vasigalevu cava? Vale, o yau sa veka na burger sara tu ga qo. Me qai dua na kena juice batabata vinaka. Ui. Tavale, oi, dina sara ga. O tale ga, varau, daru lako. Daru lako i vei? I vei tale, Burger King vale. Burger King Scratch and Win. Volia e dua na large meal, solia e dua na nomu scratch card, sa rawa ni o vakaivotavota ena veicovi vakarautaki me vaka na Sony Entertainment Bundle, vuka ki Singapore ka lesu mai, se helicopter ride, kei na vuqa tale na veivotavota vinaka. Kusa ni vakaicavacava ga. Cava na ika30 ni vula oqo, e tiko na ka e lavaki. Burger King, your way, you rule. Sa oti na gauna ni lailai ni balavu tu ka wawa. Levea na volivoli ena sitoa. Vei VitiKart e sivia 12,000 na ivoli. Ooh, set. Sa volivoli oti tale. Kua tale na wawa. VitiKart, your island marketplace. Volivoli na noda vanua se veiyasai vuravura. Sikova na vitikart.com.fj se download-taka na VitiKart app. VitiKart, feel good shopping. Powered by Vodafone. Turaga kei na marama, gole mai. Au na vakabula tu yani vei Ons Roko vata kei Momo Emasi Kalaunivalu. Mai dua vata kei na Vinaka vakalevu na sarasara tiko mai na yakavi nikua. Ena GPH, ena 7 na kaloko ena yakavi. Manava, Vou, Oceania Dance Theatre, Moana Loa, Mauri Creative Art, Mata Dance, Oceania Island Dance, Tandra Dance Fiji, Kalashiri Dance, kei na Chinese Youth. Volia nomu tikiti ena Ticketmax. Dance Fest Fiji 2024. Dua sara nomu tikiti nikua. Courts, Sports World and Cyber City's Chamakta Dhamakta Diwali, sa yawa dina. Marau ena Diwali qo kei Courts, Sports World kei Cyber City. Volivoli cokovata, FOC deals, vakadinadinataka na mana ni peni damudamu. Vuqa na veivotavota vinaka qai veiraurau vinaka na isau kei na ivakatawa ni taga. Lutu sobu ena yaya ka ni loma ni vale, yaya vakalivaliva kei na vuqa tale. Vakabula ilavo vei Courts ena Diwali oqo. Sa tekivu sara tu ga oqo. Cava lutu sobu oqo ena ika10 ni vula o Noveba. Siko yani ena veitabana nei Courts e voleka vei iko. Courts, quality brands, great choice. Why go anywhere else? Vinaka ni sa bula vinaka tale, tomani tale tiko na noda veinanumi ena sere. E so e vodo sara tu ga oqo va na motoka. Qai ratou, keitou sema sara tiko mai valagi. Ra tukuna keitou sema tiko yani qo i valagi. Keitou draiva tiko qo na highway. Keitou vakarogoci iko tiko na retio ena Viti FM ena loma ni neitou motoka. Au sa qai vakasamataka, lai rogo vakacava na Viti FM ena loma ni nona motoka? Oi, ratou tukuna mai vei au ni on tiko ga na Viti FM Facebook Live. Ratou qai Bluetooth taka na nodratou talevoni ki na speaker ni nodratou retio. Kei na manavale, na vanua kece ratou veiciciyaki tiko kina, ratou vakarorogo tu ena Viti FM ena loma ni nodratou motoka. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena monalivaliva ena internet. Bula vinaka Ons Roko, bula vinaka tale ga Momo Emasi Kalaunivalu. Vanua cava ga drau vakarorogo tiko mai kina, vakarorogo tiko mai na koro. Sa vakauti tu yani na vakanuinui vinaka vei Momo Emasi Kalaunivalu kei Ons Roko. Vinaka vakalevu na sarasara tiko mai ena Viti FM Facebook Live. Bula vinaka Suli Ano Naicamaki. Naita ni bula, vakarorogo sara tiko yani qo ena vanua ni cakacaka qo e North Parkes Mine, NSW, mai Australia, mai Australia. Vakarau tu qo na laki yadra bogi. Bula vinaka Rinieta Dikula Ledua, sema tiko yani qo ena Durulolou. Bula vinaka Peni Biuvanua. Bula vinaka, sema sara tiko yani qo na veiuoua balabalavu vulavula mai Niusiladi. Asia Raicamecabe, bula vinaka, qo ga e Gisborne, Niusiladi. Me qai nanumi tiko mai na sere qori Joelio Peter Paula, Elia kei Bose. Bula vinaka Aisake Isaac Colovina, sema tiko ga yani qo e Votua mai Ba. Na vakabula tale tiko ga yani ena yakavi vinaka nikua vei Jatels Cola Mike i Texas ga qo. Keitou sa vakabula tu yani vei kemuni ena yakavi nikua ni daumaka tu na qaravi ni itavi mai noda vanua, vaka tale ga kina na vanua keitou sema tiko yani kina ena yakavi edai. Isa. Na voqa ni tamaratou na Leba Boi Awa e loma ena sao. Ko noqu ka tale. Ni bula vinaka na vodo tiko na minibus, vodo tiko na basi kei na taxi, sa qai vale. Au sa vakamoce tu yani vei iko. Bula vinaka tale ga na luvequ Pena, tiko mai Iraki, Delai. Bula vinaka Pena. Sa vakanuinui vinaka tiko yani kina nomu vuvale na luvequ, ni daumaka tu na qaravi ni itavi mai na koro ena yakavi vinaka nikua. Pa, yakavi vaqo ni Vakaraubuka me dua vei keda na kuro rourou. Dua na kuro rourou, qai vasivasi kina na ika. Qai tau lima na kena niuniu ni rourou. Dede sara ga sega ni kania tu na rourou me vasivasi kina na ika qai vakalolo soko. Moli rokete. Kua tale na gunu yaqona. Da fasa sara ga ni da yadua na veleti rourou. Ka na oti ga yadua na bilo ti drau ni moli se ti doboi. A dodo sara ga. E sega tale e drau lewe rua. Au na vakabula tu yani vei Nakula. Sema sara tiko mai Saunaka mai Nadi. Vinaka vakalevu na sarasara tiko mai na Viti FM Facebook Live. Bula vinaka Isaac, Isaac. Vinaka vakalevu na sarasara tiko mai Elizabeth Qio. Vinaka vakalevu na sema sara tiko mai Vatu Seki Yasawa mai Rakiraki ena loma ni yasana vakaUragaraga. Sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani kina 7 Sutton Road, Ashcroft 2168 NSW. Vei rau na veiwatini o Salote Rokotina Dewhurst kei Nems Kataiwai. Vei iratou tale ga na veitinani sema vakayago sara tiko qo mai na matanitu levu o Switzerland. Bula vinaka Mark Signa kei Andy Signa, ka vakatalega kina vei nodrau nana o Mita Signa. Sa na cava tale ga kina na veinanumi ena sere ena Viti FM Suru na Belo. Ena veitokoni vinaka ni Total Energies Service Station. Qo nomuni itokani Mike Radua.